يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال والإكرام، أوصانا بصلة الأرحام. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، لقد أمرنا الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала амар даьд вайга, بصلة الأرحام, гаргалолаш хотта, аьнна. وحثنا عليها, цу хӀаман тӀехьа сутара даьд вай رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро. فقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: يا أيها الناس, хӀай адам, أفشوا السلام, салам доаржаделаш, وأطعموا الطعام, наха даа хӀама луш хилалаш, وصلوا الأرحام, гаргало хотташ хилалаш, وصلوا بالليل, бийсан гӀетташ ламаз деш хилалаш, والناس نيام, адам дижа уллача хана, нах бийша бадача хана, تدخلوا الجنة بسلام, ялсмале чугӀоргда шо моаршонца, аьнна. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха Мадинате баь хьехам из ба. Вайга салам ле йоах, наха даа хӀама луш хила йоах, гаргало хотташ хила йоах, бийсан гӀовтташ ламаз деш хила йоах вайга. Моаршонца ялсмале гӀоргда яхаш кхаъ боах вайга пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Дала гаргало лораяьчарех, из хеттачарех долда вай. والأرحام, гаргало яхар. هم уж من تربطهم بالإنسان قرابة, адамаца хьо хоттавенна гаргало йолаш бола нах ба уж гаргара нах яхараш. МалагӀа оагӀорахьара? من ناحية الأب, даь оагӀорахьа дале а, أو الأم, е наьна оагӀорахьа дале а, хьа гаргало хоттавенна болаш бола нах, уж ба гаргара нах аьнна, цӀи йоахараш аьнна, иштта хьоахадаьд. Дала вай дерригаш гаргара нах даьд бусалба дерца. وتكون صلتهم, цу нахаца дӀахоттавалар, нахаца гаргало лелаяр мишта хургда? بالإحسان إليهم, цу наха дика дарца хургда из. Ӏа гаргало хетта ва со яхаш, Ӏа халахетар леладой, хетта мишта хул из? Гаргало хетта хургва хьо царна дика дарца, сенца? بالقول, дешаца, والفعل, белхаца, хьайгара дика хӀама царна дӀакхачийтарца, وزيارتهم, царна зерат дарца, وتفقد أحوالهم, цар хьал хаттарца. Фу деш ва, нагахьа санна хьо дӀаваха вале, дӀаваха, веце сагага хотташ а, цар хьал хотташ хиларца, хьалага хьожаш хиларца. وتقديم الخير لهم, хьайгара цу наха, хьай гаргарча наха дика хьалхадоаккхаш, дика дӀакхоачаш хиларца. ومن الأرحام التي, цу гаргалонех я-кх, вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахаяьяр-кх, вешийца йола гаргало хьоахаяьяр вай. Хьалха даь-наьна гаргало хьоахаяьй вай. ТӀаккха гаргалонех гаргало я-кх, ينبغي أن نعطيها المزيد من الرعاية والعناية, вай дукхагӀа теркам бе безаш, дукхагӀа цунна моттиг уйла тӀалатта езаш, вай цу белхага хьажа дезаш йола гаргало я, из гаргало малагӀа я? الأخت, йишийца йола гаргало я из. Саго ший йишийца лелаеш йола гаргало кхыча гаргалашта юкъе дукхагӀа теркам латта безаш, дукхагӀа цу хӀаман доал де дезаш, хьажа везаш гаргало я из. فهي, из, من أحن الناس على أهلها, из йиша мала я из. Йиша дукхагӀа ший нахага сатесса хул саг я из. Ший нахаца дукхагӀа уйла латташ, уж бӀаргаго чам болашехь, царга дукхагӀа сатесса хулача сагах саг ва йиша. وقد ذكر لنا القرآن الكريم, сий долаш долча вай Къуръано вайна хьоахадаьд, أنموذجا من هذه التضحيات, Къуръан тӀа аяташ даьхкад, Юшаза ший цӀен нахаца цун бола къахетам хьоахабеш, царца цун бола болх хьоахабеш, Къуръан тӀа вайна из белгалдаьккхад. Из хьоахадаьд Муса-пайхамара къиссатагахь. ДӀадахача хьехамагахь аьлар-кх вай, вешийгара вешийга кхаьча дика, Муса-пайхамарага ший вешийга ХӀарунага кхаьча дика кхаьча воша вац. ХӀана, Муса-пайхамара из деча дуӀагӀа Дала пайхамар вар из, элча вар из. Ший вешийна иззал дика кхаьчар цо, аьнна. ТӀаккха из Къуръан тӀа хьехадеш да из. Иштта Къуръан тӀа хьехадеш да йиша вешийна тӀехьа яха моттиг. Муса-пайхамар ваьча шера хьежаш болча наха ФирӀавнага аьнна хиннад, укх шера Ӏадеш беро хьа паччахьалкхе дӀайоаккхаргья. Цу шера хьа мел даь долаш дола бер ФирӀавно дувш хиннад. Муса-пайхамар ваьча шера цун нана кхера а енна, цун цӀагӀара нах кхера а бенна, из ФирӀавна дӀахайча вувргволга ха а хайна, из еш кийча а велла, хи чу тессар цар, додаш долча хи чу. Амма бакъда цу хина, цу ешка тӀехьа яхар Къуръан тӀа хьехайо йиша яр цун, йоах. Из ший воша цу хино дӀахьош, из вошах фу хул хьажа тӀехьа яхар йиша яр, аьнна. ودخلت على آل فرعون مخاطرة بحياتها لاسترجاع أخيها. Из ешка хьалъяьккха а яьккха, ФирӀавнага кхаьчар, йоах, ешка. Муса-пайхамар чувоалла ешка ФирӀавн волча цӀагӀа чуяхача, шийна ялар кхерам боллашехь, ший ер кхерашехь, ший дегӀал хьалха из воша хьалха а ваьккха, цу вешийна из ший цӀен наха юхатохаргволаш, цигара цхьан беса цунна гӀо дергдолаш, цу цӀагӀа йиша чуяхар, аьнна, йоах. قال تعالى, Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: وحرمنا عليه, Муса-пайхамара тӀа хьарам дир оаха, المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه. ЗӀамига бер хиннад из, цхьаккха кхыча ший наьна дар мара дӀа-хьа хӀама къоабалдеш хиннадац цо. ТӀаккха цу йишас аьлар, йоах, чу а яха, цо хӀама ца юаш царна из бӀаргавайча, цунна яа хӀама хьокхаргйолаш, цунна хьожаргволаш вола саг аз тӀанийсве шоана. Цигара нийсве аьлча, Муса-пайхамара кхоабаргволаш, цунна яа хӀама хьокхаргйолаш, ший нана тӀайоалаяр цо, йоах, цига. Хьал йишас даь хӀама да из, йишагара даьнна беркат да из. فحفظ الله عز وجل لها سعيها. Дала, Веза-Воккха волча Дала, цо баь никъ, цо лелабаь болх Дала боабацар из, Дала лорабир из болх, йоах. Дала Къуръан тӀа хьоаха а баь, укх деррига дунен Ӏаламан хьехам болаш, из болх Ӏооттабир. وذكر الله لموسى عليه السلام, Дала Муса-пайхамарна хьоахадир بذلك из, بعد أن صار نبيا, пайхамар из хинначул тӀехьагӀа, из воккха хинначул тӀехьагӀа. Муса-пайхамара Дала хьоахадир из. فقال سبحانه, Веза-Воккха волча Дала йоах, вай из цӀена ва-кх: إذ تمشي أختك, Къуръан аят да-кх ер, فتقول هل أدلكم على من يكفله. Иштта хьона дӀаха хьона дагадоха яхар да-кх, хьоца хьо дӀаводача хана хи чу уллув яьнна бер дӀа хьо лоравеш хьа йиша ена ха, хьога хьоахаю аз яхаш Дала Къуръан тӀа белгалдоах. Иштта ер бер кхедергдолаш, укхунна яа хӀама хьокхаргйола саг тӀанийсве аз аьнна, из къамаьл дӀадаьр хьа йиша яр хьона аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй из кхалсаг. Иштта дӀаяхача замангахь Муса-пайхамарагахь из мо хӀама хиннадале а, вай пайхамара замашкахь а из мо хӀамаш нийсденнад. Цхьа тӀемаш долча метте, цхьа гӀазотагахь лаьцар аьнна доагӀа, кхалсага воша лаьцар цунна аьнна доагӀа, воӀа лаьцар цунна аьнна доагӀа, цӀен-да лаьцар цунна аьнна доагӀа. Паччахьо духьал тӀом хьабеш, паччахьо лаьца а лаьца, вувргволаш моттиг оттаяр, суд кхайкар царна. Амма бакъда цу паччахьас аьлар: цаӀ хьахаржа, Ӏа хьахаржа волаш вар юхе вутаргва аьнна, дийна вутаргва аз аьнна. Хьоахаваьр воша а ва, хьоахаваьр мар а ва, хьоахаваьр воӀ а ва, кхоъ ва уж хьоахаваьр, кхоъ ва уж хьоахаваьр. Цигача кхалсаго аьлар аьнна доагӀа, فقالت, цо аьлар: الزوج موجود, мар-м кхычахьа маьре вахача коравоагӀаргва, аьлар цо. والابن, воӀ, аьлар цо, مولود, хьавергва, аьлар цо. Амма бакъда, والأخ, воша цӀа дӀавоале, مفقود, воацаш ва, аьлар цо. Воша хьакӀалхарваккха, аьлар цо, кхоъ хиннав уж. Воши воӀи цӀен-даи. ВоӀ хьахержа, воша хьахержа, воша кӀалхарваьккхар цо, аьнна йоах. Шийна иштта доагӀа, йиший болх иштта беза бар, аьнна. وقد كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара лелабеш наькъах да-кх. МалагӀа дар? إكرام الأخوات, йишийца лерхӀам бар. Из вайна белгалдоаккхаш. فلما جاءته شيماء بنت الحارث, Хьарис йоӀ хиннай Шайма яхаш. أخته من الرضاعة, пайхамара разаӀатах йола йиша я из. Пайхамара хӀама хьекхача кхалсага дезал укхун йиша хул. ТӀаккха пайхамара разаӀатах йола йиша хиннай из. رحب بها وبسط رداءه لها. Пайхамара иштта я аьнна, укх метте я аьнна тӀайоалаяр из, тӀайоалайича, пайхамар чӀоагӀа гӀадвахар из, йиша ший бӀаргайча. Моаршал хаьттар цунга пайхамаро. Ший аба Ӏо а яьккха, из разаӀатах йола йиша шийна тӀайеча, цу аба тӀа из Ӏохоаяр цо, аьнна доагӀа. فأجلسها عليه ودمعت عيناه. Пайхамара сов из йиша ший бӀаргайна, бӀаргех хий даьлар цун, йоах. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, из ший йиша бӀаргайора хоза хийтад цунна. فقال لها, цунга аьлар цо: إن أحببت, хьона дезе, аьлар цо, أن ترجعي إلى قومك, хьай нахага хьо юхаерзар хьона дезе, أوصلتك, хьай нах болча метте аз дӀакхоачаргья хьо. وإن أحببت, хьона дезе, فأقيمي عندي, сона гарга аз ютаргья хьо, مكرمة محببة, сий деш йолаш, лерхӀам беш йолаш, аз сайна гарга ютаргьяр хьо, аьнна, пайхамара аьлар цунга, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فأسلمت, иман диллар цо, йоах, бусалба хилар из. Иман диллар цо. فأعطاها إبلا وغنما وخيرا كثيرا. Пайхамаро цу ший йишийца лерхӀам беш, инкал елар цунна, жа а далар цунна, дуккха дикаш далар цунна, совгӀаташ денна, ший нах болча метте юха дӀатоха аьнна, пайхамаро цунна цӀа яха ларагӀа юха цӀа яхийтар из, аьнна доагӀа. Иштта пайхамара ший йишийца лерхӀам бе хилар вайна тӀехьадерза моттиг я из, хьаэца моттиг я из. واقتدى الصحابة, пайхамара асхьабаша тӀехьаберзаб. Из моттиг пайхамара яь бӀаргайча, пайхамара асхьабашта из хоза а хеташ, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьабаьржаб уж. فكانوا, уж бар, يعتنون بأخواتهم, шоай йижарашца лерхӀам беш бар уж, йоах. Шоай йижарашца лерхӀам беш бар уж. ويقومون مقام آبائهم, даь когаметта йижарашта отташ бар уж, аьнна доагӀа. فيحسنون إليهن, йижарашца дика хулар уж, царна дика деш хулар уж. ويتفانون في خدمتهن, цу шоай йижарашта гӀулакх дергахьа кийча болаш, цу гӀулакха гӀо деш, новкъостал деш хулар уж. ويلبون مطالبهن, царна дезаш долча хӀаман лургдац аьнна ца оалаш, дергдац аьнна ца оалаш, царна дезаш долча хӀаман кийча хулар уж. قال جابر, йоах, بن عبد الله رضي الله عنهما: إن عبد الله هلك وترك تسع بنات. Пайхамара заман цхьа саг хиннав Жабир яхаш, Ӏабдуллахьа воӀ. Цо йоах, шоай да дӀакхалхар, йоах цо. ДӀакхалхача, ийс аьнна хьоахадаьд цхьаькха риваятагахь, سبعة аьнна, е ворхӀ, е ийс, жайнашка хьехаду аз, йоӀ яр цун, ер воӀ а хиннав цун. وإني, со, йоах тӀаккха укх юхе висача вешас, йоах цар вешас, كرهت أن آتيهن بمثلهن. Сона дийзанзар, йоах цо. Дийзанзар, фу дийзанзар? Хьажа саг ма везий, цӀагӀа саг йоалае езаш ер а ва. Сона дийзанзар, цар ханнар йолаш йола саг йоалаяр дийзанзар сона, йоах цо. فأحببت, сона дийзар, йоах, أن أجيء, со вар дийзар сона, йоах цо. بامرأة, кхалсагаца, تقوم عليهن, царна наьна когаметта оттаргйолаш, царна хьехам бергболаш, царна доал дергдолаш йола, йоккха йола кхалсаг йоалаяр дийзар сона, йоах цо. وتصلحهن, царна маслахьате а хургйолаш, ший йижарашта маслахьате а хургйолаш. ТӀаккха из болх пайхамара дӀахезаб, цо йоккха йолаш йола саг йоалаялга. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано цунна баьккха ловца малагӀа ба: فبارك الله لك, Дала беркат долда хьона, аьлар цо цунга. وفي الحديث الشريف فضيلة لجابر, Джабирагахьа хинна долаш дола, цунна хинна долаш дола дика хьахьехаду, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, لأنه اختار امرأة ترعى أخواته, ший йижарашка хьожаргйола кхалсаг хержар цо, йоах. فقدم مصلحتهن, цу кхалнаха дола маслахьат, على رغبته, ший дегӀа безамал, цу йижарашта дола дика хьалхадаьккхар цо, йоах. Йижарашта кхоачаш дола дика хьалха а даьккха, из хьаийцар цо, йоах. Цудухьа пайхамаро аьнна, аьннад: فبارك الله لك, Дала беркат долда хьона, аьнна. ТӀаккха пайхамаро из ловца баккхар укх дунен мах ба-кх из. إن من أوجب صور البر بالأخت. Йишийцани дика хилар мишта хургда, цун сурт мишта да? أن نوفيها حقها في الميراث الذي كتبه الله عز وجل لها. Цунна деш дола дика да, масала, да-нана дӀадаьлча, мирасагахьа доагӀаш дола хьакъ цу йишийна дӀакхоачадар. Цу йишийна доагӀаш дола хӀама дӀадала ца а тугаш, цунцани из хӀама леладе бокъо яц. Цунна доагӀаш дола хьакъ дӀадалар, из йишийца дика хилара цхьа дакъа да. وإن إكرام الأخت, йишийца лерхӀам бар, بالهدية, совгӀат даларца, из йишийца бола лерхӀам ба. ووصلها بالعطية, моллагӀа цунна хӀама даларца, хьо цунна хӀама дӀахьайтарца, цунга хьо теркам беш хилар, من أهم ما يشرح الصدور, наха хьабелаш дола хӀама да хьона из, дог хьаделаш, хьоца бола эрбезам совбоаккхаш дола хӀама да Ӏа цунна хӀама дӀахьайтар а, Ӏа цунна совгӀат дар а. ويؤلف القلوب, дегашта юкъе эрбезам оттадеш дола хӀама да совгӀат луш хилар. ويرسخ المحبة بين الأخت وأخيها, вешийни йишийни юкъе йолаш йола гаргало чӀоагӀа еш да из, йоах. Хьо хьай йишийга хьожаш хилар, Ӏа цунна совгӀат эцаш хилар. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхайка-кхайкав, إلى ذلك, из хӀама де яхаш. فقال, пайхамаро йоах: يد المعطي العليا, дӀалуш волчун кулг лакхера дар да шоана. Лакхера дар, дезагӀа дар да шоана, хӀана лакхера дар массаза дӀателаш дар да. وابدأ بمن تعول, хьай доалахьа болча нахаца дӀаволалахь, Ӏайха хӀама деш хилча, Ӏайха сагӀа луш хилча. Эггара хьалха أمك, хьай нанна лелахь, аьннад. وأباك, хьай даьна лелахь, аьннад. وأختك, да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьоахаваьр хьай йишийна лелахь, аьннад, тӀаккха хьоахаваьр وأخاك, хьай вешийна лелахь, аьннад. ثم أدناك، ثم أدناك. ТӀаккха тӀехьа воагӀачоа, тӀаккха тӀехьа воагӀачоа луш, тӀаккха лелахь, цу тӀехьа совца йоахац вайга, кхы дӀахо ле йоах вайга. فذكر الأخت بعد الأم والأب. Из йиша да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа из хьоахаеш хилар, цу йиший моттиг лакхвелга да шоана из, йоах. ХӀана аьнна Дала вайтача Даьла Элчано да-нана дӀадоаллашехь цу тӀехьа из хьоахаяр, цун моттиг лакха хилар да, сий долаш хилар да. ورغبنا صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, في رعاية الأخت وإعانتها, цу йишийна гӀо дергахьа, из кхеяргахьа безам тӀабахийтаб вай. وجعلها, из яьй, بمكانة البنت في المحبة والمودة, хьа йоӀа когаметта, хӀара къонахчо ший йоӀ дукха езандаь, цу йоӀа когаметта оттаяьй шоана йиша, йоах. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хьайоах из вайга: من عال ابنتين أو ثلاث بنات, ши йоӀ кхеяь саг, е кхо йоӀ кхеяь саг. ТӀаккха йоах пайхамаро: أو أختين, е ши йиша кхеяь саг, أو ثلاث, е أخوات, е кхо йиша кхеяь саг. Кхеяь саг. حتى يبن أي ينفصلن عنه بتزويج أو موت. Цунца цар ха мел йоаккхача хана, е маьре бахарца, е Даьла кхеле дӀаберзарца. كنت أنا وهو كهاتين, аьннад пайхамаро, ши пӀелг хьалхьекха, е ши пӀелг санна цхьана хургда тхо шиъ ялсмале чу, аьнна. Хьал пайхамаро из кхаъ баьккхаб йижарашца гӀулакх лоацаш волча сагаца. فيتبوأ من الجنة درجات العلى, ялсмален чу лакхагӀа дола дарж хьалоацаргда цо. ويكون فيها, цун чу رفيقا للنبي, пайхамара новкъост хургва из, фу бахьанца, йишийца дика хилар бахьанца. ومن أهم صور البر بالأخت, йишийца дика хилара дакъах дакъа, الوقوف إلى جوارها, цун лоаллах, цун эшача метте сацар да, ومساعدتها, цунна гӀо дар да, في أزماتها, цунна хала йолаш йолча ханашкахь, والاجتهاد في حل مشكلاتها, моллагӀа цхьа хало йолаш хӀама цунна тӀадеча, цунна орцагӀваьнна, из хало дӀайоаккхаргйола хӀама дар да. فبأخيها, ший вешийца, يقوى ضعفها, цу йиший дола эшам вешийца чӀоагӀлуш ба хьона из. وترفع رأسها, Ӏочубаха бола йиший корта хьалъайбер воша ва хьона. Вешийца корта хьалъайлу хьона цун, цун бола эшам вешийца дӀа а баьккхе, вешийца чӀоагӀа лу хьона йиша, аьнна доагӀа. Иштта пайхамара асхьабаш, Даьлера салам-моаршал хилда, цу йижарашта гӀо дара тӀехьа сутара хиннаб уж, цар хьакъ лорадара тӀехьа сутара хиннаб уж, цар лерхӀам бара, цар моттиг лакхъяккхара. وهذا واجب شرعا وعرفا. ШарӀангахьа а вайна тӀехьа важиб долаш хӀама да из, амма бакъда Ӏадатагахьа а да из. Вай дахача Ӏадатагахьа йиша маьре яхача метте цунна тӀехьа вахар, цунна хьажар, цунна бӀаргалокхаш хилар. ولكل منهن حقوق على أخيها, хӀара дена царех хьакъ да ший вешийна тӀехьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, иштта из цу йиший моттиг хьоахаеш Анаса дийцад-кх из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьа нах гулбир аьнна доагӀа. Нах хьагулбаьчул тӀехьагӀа пайхамаро хаьттар царга: أفيكم أحد من غيركم, шо доацаш кхычарех саг вий шоана юкъе? Ва, аьлар цар, цхьа йиший воӀ ва, аьнна. Цхьа тайпан нах вӀашагӀтехача метте. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: إن ابن الأخت منهم, шоах ва шоана из, йиший воӀ шун ва шоана, из наьха лархӀа везац шоана, шоана юкъе наьха саг вий аьлча, йиший воӀ юкъе хилча, вац ала деза шоана, аьнна, иштта пайхамара из хьалхадаьккхар царна, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Иштта цу йишийца хотталуш дола хӀамаш кхы а дувцаргдар вай, дуккха моттиге цу йиший цӀагӀара цӀен-нах ший волча баьхкача, царца цунна гаргало чӀоагӀлуш, царца из гӀадйодаш, уж баьхкача цунга дика хеташ. Цудухьа йишийца йолаш йола гаргало къаьстта тӀехьагӀа хьоахаергья вай, вай теркалъе еза, из лорае еза вай. Дала масса йола гаргало лораяьчарех долда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. Вай гаргало хьоахаеш доагӀа вай. Из гаргало: من كان له أخت قد انقضى أجلها, йиша хиннай сага, масала, из саг Ӏоажал ший хьакхаьча, еннай Даьла кхерий, дӀайийрзай из, ولحقت بربها، فإن صلتها تستمر بعد وفاتها. Йиша еннаяр аьнна, цунцара гаргало дӀа ма хоаделахь, дӀахо юхе бисача нахаца гаргало лелаелахь, йоах вайга. بتفقد ولدها, цун дезал хотташ, цун дезала хьал теркалдеш. وصلة زوجها, цун цӀен-даьца йола гаргало, из йиша дийна йолча хана, из йиша дӀаяьлча, из йиша йига сагаца йола гаргало теркалъе лархӀа, йоах вайга. والدعاء لها, цу хьай йишийна дуӀа дарца из йиша лоархӀаш хилалахь. وقضاء ديونها, масала, йиша я сага декхар доал, из декхар дӀатакхарца, والوفاء بنذرها, цо тӀаийца назар даь хӀама дале, из хьакхоачашдарца. فعن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах пайхамар волча вера, فقال له, цунга аьлар цо: إن أختي, са йиша, نذرت أن تحج, хьажол де тӀаийца яр са йиша, назар даь яр из. وإنها ماتت, еннай са йиша, аьлар цо. فقال النبي, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: لو كان عليها دين أو كنت قاضيه, е цунна тӀа декхар долаш хилча, из декхар Ӏа дӀаделча, дӀадаргдецарий из? قال: نعم, тӀера дӀадаргдар, аьлар цо. قال: فاقض الله فهو أحق بالقضاء. Даьла декхар дӀалелахь, хьажол дар хьаделахь, из тӀех хьакъ долаш да хьона. Цу йиша хьа тӀаийца хинна дале, Ӏа хьадича мегаргда хьона, аьнна, пайхамаро жоп деннад цунна. ومن حرص على ذلك, цу йишийца дика хилара тӀехьа сутара хинна саг, أكرمه الله تعالى, Дала лерхӀам бергба цунца, في الدنيا, дунен чухь бергба цунца, والآخرة, къематдийнахь бергба цунца. وكم من رجل, масса къонах ва, وصل أخته, ший йишийца хотта а венна, цунцара гаргало тоаяь, وأكرمها, цу йишийца цо лерхӀам бича, فأعقبه الله عز وجل سعادة في الدنيا, Дала дунен чухь из бахьанце Дала из даькъалваь. وسعة في الرزق, Дала рузкъангахь цунна паргӀато яь. وبركة في العمر والأولاد, дезалгахьа а, цо дунен чу йоаккхача ханагахьа а Дала цунна беркат даь масса къонах ва, фу бахьан долаш, йишийца из дика хилар бахьанце. Дала къахетаме волча Дала ше цу йишийца йолаш йола гаргало хотта товфикъ лолда вайна. وكم من فقير, масса къе саг ва, أغناه الله بسبب قيامه على أخواته, ший йижарашта гӀулакх де из латтар бахьанце, цу йижарашта цо леладаь гӀулакх бахьанце къе волаш хинна вола саг Дала из бахьанце вӀаьхий ваь масса къонах ва йоах жайнашка. ТӀаккха иштта я йижарашца йолаш йола гаргало а, вай хьоахаяь йола вежарашца гаргало а. Амма бакъда, уж вежарий, йижарий хьакхебер да ва. Цу даь болх жайнашка чӀоагӀа бувц, цунах а хьоахадергда вай. إن للآباء, даьшта, عند الله عز وجل, Веза-Воккха волча Далла гарга, مكانة عالية, Дала лакхера моттиг еннай даьна. وذلك, из хӀана цун лакхера моттиг хилар? لأن مهمة الأب كبيرة, цу даь болх, цунах ловш дола хӀама доккха да из. ЛерхӀам боккха болаш ва из да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله, АллахӀ, سائل كل راع, хӀара Ӏунага хоттаргдолаш ва, عما استرعاه, ший Ӏуланах, шийна тӀехьа латтачох хоттаргдолаш ва. حفظ ذلك, лорадир Ӏа хьайна тӀехьара нах, лорабир Ӏа, أم ضيعه, е зехьа боабир Ӏа шоана. حتى يسأل الرجل عن أهل بيته, къонахчунга хоттаргда ший цӀагӀара нах. Царга хьажарий хьо, царна де деза доал дирий Ӏа, аьнна. МоллагӀа наха хьалхаваьнна латтача сага тӀехьарча наха хоттаргда. فالأب, да, مسؤول عن تعزيز علاقة أولاده بربهم. Да хоттаме веш ва дезалий, цун дезалий Даьлаца болаш бола хоттам, Даьлаца йола гаргало мишта хиннай, мишта яр цар гаргало, ламаз мишта дар цар, марха мишта дар аьнна хоттаргдар да ва. وغرس خشية الله في نفوسهم. Цар дегашкахь Даьла везар, Даьлах кхерар сом дӀабийрий Ӏа, царна хьехам лоаттабирий Ӏа, царна шоашта юкъе хургйола гаргало лораяйтарий Ӏа царга, Даьлаца йола гаргало лораяйтарий Ӏа аьнна хоттаме хургвар да ва. فهذا نبي الله إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамар хьоахавергва вай. وجه أبناءه إلى ما فيه خير لهم. Цу ший дезалашта массаза дикадар хьалхадоаккхаш хиннав из. فأوصاهم, царга васкет дир цо, بما يقربهم من ربهم, Далла дӀагарга гӀоргболча хӀаманца. ويحفظ عليهم دينهم, дин лораде яхаш долча хӀаманца ший дезалга васкет деш хиннав ИбрахӀим-пайхамар. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: ووصى بها إبراهيم بنيه, ИбрахӀим-пайхамаро васкет дир шоана, ويعقوب, ЯӀкъуб-пайхамаро васкет дир шоана, цар даь васкет мишта дар. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين, Дала дин хержад шоана, فلا تموتن, шо довлале, да ма довлалда, إلا وأنتم مسلمون, бусалба долаш мара далар ма хилийталаш яхаш, васкет деш хиннав ИбрахӀим-пайхамари ЯӀкъуб-пайхамари шоай дезалашка, Даьлера салам-моаршал хилда. Тахан вай а язду из вай васкеташкахь, вай дезалга вай ду иштта васкет, оаха ду цар деш бесса васкет, бусалба долаш мара шоай далар ма хилийталаш яхаш. والأب, да, مسؤول, шийга хоттаргдолаш ва, عن سلامة أولاده, цу ший дезалах хоттаргдолаш ва из. ودفع الضرر عنهم, цар моаршонах хоттаргда цунга, царна тӀадоагӀаш дола зе юхатехарий оаш аьнна хоттаргда. فقد استشعر نبي الله نوح عليه السلام, Даьлера салам-моаршал Даьла пайхамара, Нухь-пайхамара тӀехьа хилда из, مسؤوليته تجاه ولده, ший воӀагахьа шийна масъул волга гучадаьккхад цо. وحرص على نجاته, ший воӀ кӀалхарваккха сутара вар из, йоах. Форд тӀабоалача хана Дала амар даь, кема даь, цу кема тӀа из тӀахайча, ВоӀ хьатӀахьа ца тугаш, Дала лоамо кӀалхарвоаккхаргва со, аьнна, дӀаводар йоахар. Амма бакъда Нухь-пайхамар из кӀалхарваккха гӀертав. فناداه, кхайкар из, من أعماق قلبه, мичара кхайкар из? Ший дега чу, кӀоарга чура кхайкар из йоах. يا بني, са воӀалг, аьлар цо, اركب معنا, тхоца хьатӀахьа. Тахан саг кӀалхарвала ди дац хьона, хьо хьатӀа ца гӀой, кӀалхарваргвац йоах, цу лоамо кӀалхарваккхаргва со, аьнна, дӀавахар из йоах. ХӀана дар из? Из ше яхар деш воаццашехь цунга кхайкар хӀана дар? إنها, из, العاطفة الأبوية, даь чу йоаллаш йола гаргало яр из. Ший воӀаца даь йола гаргало яр из. التي تحركها المحبة, из везаро хьахьоаяь гаргало яр из. والشعور بالمسؤولية, иштта шийга из хоаттаме волга кхетадеш хинна гаргало яр из. ومن مسؤولية الأب أن يكسب أولاده الخبرة في مجالات الحياة. Цу даь масъул долаш, цу даьга хоаттаргдолаш хӀамах да-кх, цу ший дезалашта хибрат Ӏомаде деза цо, хьехам телаш хила веза из. Царна Ӏилма Ӏомадеш, наха юкъе латта Ӏадат Ӏомадеш, йиша вешийца мишта хургья, воша йишийца мишта хургва, даьца-наьнаца мишта хургба, лоалахошца мишта хургба, гаргарча нахаца, бусалба нахаца, из хибрат, оамал, гӀулакх, Ӏилма Ӏомадеш хила веза да ший воӀа. Укх дунен чу вахача метте дуккха эшаш ханаш йоагӀаш. وحسن التعامل مع الآخرين, кхычарца мишта болх бе беза, кхычарца мишта ваха веза, кхычарца мишта гӀулакх леладе деза, из дӀаӀомаде дезар да ва из. إن حياة الأب, даь дийна хилар, عطاء لأسرته, цу дезалашта Дала деш дола доккха дика да, да дийна волаш хилар. ХӀана дуккха дай боацаш ба. يحبهم ويحنو عليهم. Из да малув, из ший дезал дукха безаш вар ва из. Цу дезалах къаьстача сагот деш вар ва из. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه أحد من صغار أحفاده, ший йиӀий дезалах кегийдараш хьадаьхкача, حمله وقبله, хьамарха дохкар цо уж, барт боаккхар цо Хьасан, Хьусен, царех бер бӀаргадайча. رحمة ومحبة, царца къахетам беш, уж дукха дезаш. فرآه الأقرع بن حابس, воӀа бӀаргадайра пайхамаро бер хьоасташ. Цун бӀаргадайча, فقال, цо аьлар: إن لي, сона, عشرة من الولد, 10 бер да са, аьлар цо. ما قبلت منهم أحدا, цхьаннена барт баьккха бац, аьлар цо. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар бӀарахьежар цунна. ثم قال, пайхамаро аьлар: من لا يرحم, къахетам ца беш вар вий, لا يرحم, Дала цох къахетам бергбац хьона, аьлар пайхамаро. وهكذا ينبه, пайхамаро сомабоахаш хиннаб, الآباء, дай, إلى إظهار حبهم, шоай дезал дукха безара. فالأب, да, مصدر أمان, тешама хьаст ба из, тешама оагӀув, тешама оагӀув ба из, لأولاده, ший дезалашта. وهو, из, قدوة لهم, царна тӀатовжа моттиг я из. فمن مسؤوليته أن يخصص لهم من وقته, цу даь декхар долаш, цунца къаьстта хила дезаш долча хӀамах да-кх, ший дезала цхьа ха хоадаь хила веза из. Цу дезала хьехам бера, царца къамаьл дера. فيجلس بينهم, ший дезала юкъе Ӏохайна, хьа хьал мишта да, фу йоах Ӏа, цунна фу деза, нагахьа санна харцахьа хӀама дале, ер де йиш яц хьона, ер дикагӀа да хьона, аьнна, цунца йистхулаш хила веза из. وينصت إليهم, царга ладувгӀаш хила веза из. ويتعرف على احتياجاتهم, цар хьашт долаш дола хӀама, царна эшаш дола хӀама хьадовза гӀерташ хила веза из. ХӀана аьлча, дунен чу баш-баш ханаш укх. ويوجههم إلى حسن اختيار أصدقائهم, дикагӀа вола новкъост харжа яхаш, царна хьехам беш хила веза из. МоллагӀа дагадеххача сагаца хьай дезал лела-лелаш, иштта хила йиш яц хьо. ДикагӀа вола новкъост хьахаржа яха деза Ӏа царга. لينشأوا كشجرة طيبة ثابتة. Из хьа дезалхо Ӏа мишта кийчве веза хой хьона? Хьалаташ йола гаьна, Ӏа гаьна дӀа а йийна, доал де из хьахилча, цу дикка сом хьалаташ бола хи хьахилча, гаьна хьахилча, цунна тарра наха пайда беш болаш хьай дезалхо хьакхеве веза Ӏа, يعتز بهم وطنهم. Цу мехка бахаш болча наха, цу хьа дезалхочунца цар доккхал дергдолаш, ويفتخر بهم أهلهم. Цун цӀен нах царца, цу сагаца доккхал дергдолаш, иштта дезал хьакхебе хьажа веза да. Даьна моттиг чӀоагӀа я. Ший балха волча хана балха лелаш, сарахьа согтала, дехьа вода со, сехьа вода со ца яхаш, дезалхошта ха дӀаелла еза, дезалхошта хьехам бала беза. Йиша вешийца мишта хиннай, воша йишийца мишта хиннав, даьца-наьнаца мишта хиннаб, лоалахошца мишта хиннаб, из гӀулакх дӀахьеха дезар, дӀахьалхадаккха дезар да ва. Да волаш дезалхошта хилар доккха совгӀат да из, массанена кхаьча совгӀат дац из. Цу совгӀатах хам беш даьца лерхӀам хила беза. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.